Hay crímenes que desafían toda lógica, actos tan atroces que parecen sacados de una historia de terror. Pero en República Dominicana, durante casi 3 décadas, este hombre operó en las sombras sin ser detectado, asesinando a sus víctimas con total impunidad. Les hablo de nada más y nada menos que de Nazario Mercedes, un depredador silencioso que atormentó a toda una nación y que, por más increíble que parezca, pasó desapercibido durante El primer caso fue en el 1995 más de 3 décadas. y el otro caso en el 2023. Nazario Mercedes nació en San Pedro de Macorís, un pueblo de República Dominicana. Desde pequeño, su actitud generaba incomodidad. Era callado, reservado, con una mirada inquietante y una frialdad difícil de describir. Un hombre que se deslizaba entre la sociedad sin levantar sospechas, hasta que fue demasiado tarde. Janet Castillo, con tan solo 22 años, desapareció en el ingenio Quisqueya. La joven, conocida por su carácter amable, fue hallada días después en un terreno baldío. La causa de la muerte se determinó que fue asfixia, acompañada con signos de tortura. Lo perturbador no es solo la brutalidad del crimen, sino que nadie sospechó de Mercedes. El caso quedó en el olvido. En el 2008, Nazario volvió a matar. La desdichada víctima en esta ocasión fue Diana Carolina Lorenzo, de tan solo 27 años, madre joven y con sueños por cumplir. Se dirigía hacia una entrevista de trabajo cuando desapareció. Semanas después, su cuerpo fue hallado en una zona remota, con signos de extrema violencia. Pero, una vez más, Nazario no estaba en el radar de las autoridades. No todas sus víctimas murieron. En el 2014, Rosa María Peralta fue atacada brutalmente por Mercedes en Atoviejo, Maimón, golpeada, estrangulada y dada por muerta, pero contra todo pronóstico sobrevivió. Se arrastró por la carretera hasta que logró ser auxiliada. Su testimonio pudo haber sido clave para detenerlo, pero, alerta de spoilers, no lo fue. A pesar de haber descrito con detalles al agresor, Nazario siguió libre, cazando sin interrupciones. En el 2022, Mercedes atacó con más frecuencia. Darmelín de los Santos, con apenas 25 años de edad, fue estrangulada y arrojada a un río en San José de Ocoa. En 2023, una mujer de nacionalidad haitiana, cuya identificación no pudo ser confirmada, fue hallada sin vida en San Luis, Santo Domingo Este. Se cree que esta pudo haber sido víctima de Nazario Mercedes. Nazario estaba perdiendo el control, mataba con mayor frecuencia sin preocupaciones, y al final cometió su error más grande. Su última víctima conocida fue su expareja, Jessica Figueroa. Semanas después de su ruptura, desapareció. La policía, sospechando de Mercedes, llegó a su casa en Villa Altagracia. Lo encontraron intentando enterrar su cadáver en el patio de su propia casa. Fue arrestado en el acto. Y ahí, solo después de que lo encontraran básicamente con las manos en la masa, Nazario Mercedes fue puesto en custodia. Al ser interrogado, las autoridades dicen que el imputado confesó contar con 6 víctimas. Se le notaba que era una persona que tenía problemas. El acusado es señalado también por la muerte de al menos 5 mujeres más. Una muchacha joven, 18, 17 y pico de años.
Mi niña era lo más lindo. Hoy Oxisa, Obispo Carmona. Entra. Nazario admitió haber asesinado al menos a 6 mujeres. Sin emoción, sin arrepentimiento, relató los crímenes con la misma frialdad con la que los había cometido. Pero la pregunta que muchos se hacen es, ¿realmente fueron solo 6? Puesto que la manera en la que actuaba, el modus operandum de este asesino, deja mucho de qué pensar. El caso de Nazario Mercedes expone un problema grave que existe en República Dominicana. ¿Cómo es posible que un asesino en serie haya podido operar con total impunidad por más de 30 años sin que las autoridades hayan siquiera dicho, hey, vamos a investigar a Nazario, ya que su primera víctima en el 2008 era su pareja y desapareció y él simplemente le dijo a su familia, la familia de la pareja, que ella se había ido en Yola para Puerto Rico? Cuando la misma familia puso querellas hacia las autoridades tratando de que investigaran a Nazario, pero esto nunca se dio. ¿Por qué las alertas no se encendieron antes? Y lo más importante, ¿cuántas víctimas habrá dejado en su camino? Hoy, Narciso está tras las rejas, pero las cicatrices que dejó en sus víctimas y en sus familiares nunca desaparecerán. 18, 17 y pico de años. Mi niña era lo más lindo. Por favor, déjame tu opinión en la caja de comentarios. Sabes que eres más que bienvenido a ser juez y parte en todos nuestros casos. Esto fue el Club de la Fogata. Si te interesa conocer más casos que desafíen toda lógica y que estremezcan todo tu cuerpo, suscríbete, acompáñanos en futuras historias, únete a nuestra fogata virtual y recuerda que no creas en ello no significa que no exista.